So fake dia. Wiped out. Woi, main HP mulu. Kemarin nilai matematika rendah. Mau tes matematika ya? Oke. Nah, soal pertama. Jika abang kasih anak 2 ekor kucing, tambah lagi 2 ekor kucing, ini tambah lagi 2 ekor kucing. Berapa sekarang kucing anak? 7. Bukan. Dengarkan baik-baik ya. Jika abang kasih anak 2 ekor kucing, terus ditambah lagi 2 ekor kucing, terus abang tambah lagi 2 ekor kucing. Berapa kucing anak sekarang? 7. Sekarang contoh soal lain deh. Jika abang kasih anak 2 buah jeruk, abang tambah lagi 2 buah jeruk, terus abang tambah lagi 2 jeruk. Berapa jeruk anak sekarang? 6. Itu kan bisa. Sekarang coba abang kasih anak 2 ekor kucing, terus abang kasih lagi anak 2 ekor kucing, terus abang tambah lagi 2 ekor kucing. Berapa kucing anak sekarang? 7. Astagfirullah. Dari mana anak bisa dapat 7? Dari mana tengah 7? Kan anak udah punya 1 ekor kucing. Tuh dia.